أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ДӀадахана долу дарсашкахь вай дийцара Муса пайхамарна, Ӏалайхиссалам, цуьнан къоман юкъахь лелла долу хӀуманаш. Муса, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шен къоман царний жуьгтий эцна, Якъуб бераш, Бану Исраил олу, иш эцна, хӀорданчул дехьа а воккхуш, царна тӀаьхьаваьлла волу церан мостагӀа ФирӀавн а, цуьнан эскар а АллахӀа хьаькхна дӀа а доккхуш, цул тӀаьхьа уьш паргӀатбевллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла оццул даккхий ниӀматаш деллачул тӀаьхьа, оццул шен аяташ, шен билгалонаш гайтинчул тӀаьхьа, царна юкъа цара АллахӀна Ӏазза ва Джалла шукар дан дезачохь, шукар дан дезачохь, Дала бохучу агӀор шайн дахар дӀадига дезачохь, Делан шариӀат царний баха безачохь, хӀунда аьлча хало тӀехъеллачул тӀаьхьа, мостагӀа дӀаваьккхинчул тӀаьхьа, мохк а хьуна хьабелла, хьо паргӀатваьлла, цул тӀаьхьа сихвелла царна, мохк хьабеллачул тӀаьхьа, аса мах тӀехь баха безаш ма бу уьш, муха баха беза уьш? Дала бохучу агӀор баха беза, кхин агӀор, кхин вай я, кхин цхьа аьтта харжам бан а ма бац. Я Дала бохучу агӀор ваха веза хьо, я шайтӀо бохучу агӀор ваха веза хьо. Дала бохучу агӀор вахахь, Делан шариӀат царна вехар ву хьо, Делан шариӀат доцург шадерг а иза шайтӀан, цуьнан накъосташа, цара, церан некъ бу иза. Цундела Муса, Ӏалайхиссалам, вахана хилла Таврат тӀедоста АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и волчу сихвелла дӀаваханчу хенахь, цуьнгара Таврат тӀе вахьа а доссийна, и жайнаш дахьаш хьавеана ма хиллий иза? Таврат вахьа ма доьссина, хӀинца оха бохучу, Дала бохучу агӀора вай дахар дӀахьур ду вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо кхоьллина, хьуна хӀун оьшу, цунна ма хаьий, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Цунна ца хаьа, цунна ца девза ша кхоьллина долчух дерг. Дика ца хаьа цунна. Шен халкъана хӀун оьшу ца хаьа цунна, ша кхоьллина долчунна хӀун деза ца хаьа цунна, царна хӀун маслахьат ду ца хаьа цунна, хаьа дера. Ма ву اللطيف يعرف دقائق الأمور. Массо а мел уггар кӀезиг ша дика девзаш верг. الخبير, массо а хӀуманах лаьцна Ӏилма дерг, дуьненахь, эхартахь, иза юкъахь мел долчунах лаьцна. Иштта долу шариӀатца баха безачохь, Дала бохучу агӀор, Делан дош царний, Делан дош вай бохург деш, шайн дахар дӀадахьа дезаш болу уьш а, уьш боцурш шаберш а, уьш баха а бахана, цара дин дохош долу хӀума дина-кх цара, ширк чу эгна-кх уьш. ТӀаккха Муса хьа а веана, халчу гӀоьттина, оьгӀаз вахана, шен ваши коча а воьдуш, цул тӀаьхьа оцу къоман халчу гӀоьттина, и цара Ӏибадат еш йолу, и хӀума яга а йина, и хи чухула дӀайса, цуьнан чим дӀайса а кхоьссина, и дӀайса а яьккхина, иштта шунах ца хуьлу Дела, иштта шуна дан ца деза Ӏибадат, Ӏибадат деш волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву, массо а хӀума гуш верг ву, хууш верг ву, аьлла дийцинчул тӀаьхьа, и дийцар дӀадирзинчул тӀаьхьа, тӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: Ас оха хьуна дийца ма дийцара, дийцара Муса хаьа цуьнан къоман юкъахь деза, цуьнан къоман юкъе доьжна долу хӀума. Ас дийцарх лаьцна дерг хьуна дийца ма дийциний. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. И дийцар шуна хьа ма дийцара, и хьа ма даржадала, ма дара, и хьа ма дастара, иштта оха хьоьга дуьйцур ду хьуна من أنباء ما قد سبق. Хьо цул хьалха хилла долу умматаш дац, ша долу Мусал хьалха хилларш а, хьол хьалха хилла берш а, массарах лаьцна долу дийцарш а оха хьоьга дуьйцур ду хьуна. Иштта Муса, цуьнан къоманца долу дийцар оха хьа ма дастара, иштта билггал къегина хьуна вукхарах лаьцна а дуьйцур ду хьуна боху. «وقد آتيناك من لدنا ذكرا», боху пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам. Оха хьуна дала ма делла тхайгара. Оха хьуна самавеш дерг делла, хьехам беш дерг делла. Иза хӀун ду кхузахь лууш дерг? Къуръан ду аьлла оха. Оха хьуна Къуръан делла, зикр, Къуръанах зикр аьлла, Къуръан чу масийтта хьахийна ду. «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Оха охьадоссийна зикр, оха хьехам, хьехам, хьехар дерг. Иза Къуръан ду цигахь дуьйцург. Масийтта аятехь деана ду Къуръанах зикр аьлла. Къуръан масийтта маьӀна цӀераш еана Къуръан чохь. Фуркъан аьлла деана, Къуръан аьлла деана, Китаб аьлла деана, зикр аьлла деана. Кхин шортта сифаташ даьхкина цунна Къуръан. Кхузахь лууш дерг Къуръан ду. «وقد آتيناك», оха билггала хьуна дала ма делла, «من لدنا ذكرا», оха хьуна делларг хӀун ду хаьий хьуна, кӀезиг хӀума дац иза. Иза йоккха хазна ю и бохург ду иза. Цул дика хӀума дуьненахь, эхартахь дан, «كتاب مبارك ليدبروا آياته», Къуръан ду иза беркате долуш. Беркат бохург ду хьуна, шен чохь долу дика дац, сов тӀех дуьйла шорта долу. «ونزلنا عليك الكتاب», оха хьуна тӀедоссийна китаб, «تبيانا لكل شيء», массо а хӀуманна хьуна чохь билгалдеш. Хьан дахаре, хьан дуьненахь, эхартахь хьуна мел оьшуш дерг, хьуна мел хаа дезаш дерг, хьан дахар ирсе деш дерг, дуьненан чохь долу дахар, эхартахь долу дахар, хьо массо а хенахь ирсе веш верг ду-кх иза Къуръан. Делан дош и долу дела. И дешча хьуна ял хуьлу хьуна. Цо бохург дича ял хуьлу хьуна. Цо бохург дича нур хуьлу хьуна. БӀаьрса хьаделла хьан. Некъ бу-кх хьуна и. Хьо дуьнен чохь керстанаш шайн бехачу хенахь шайна цхьа рамкаш хӀиттайо, цхьа некъаш хӀитто, ойланаш еш. Хьуна хӀума дан а ца деза. Хьан кийча охьавиллина некъ бу, «تركتكم على المحجة البيضاء», пайхамарс боху. КӀай болу некъа тӀехь дитина шаьш ван. «ليلها كنهارها». Ша битина болу некъ муха бу хаьий шуна? Шен буьйса, шен де санна йолуш ю. «لا يزيغ عنها إلا هالك». Оцу цхьа некъа тӀе цхьа а галвелла ма вац, хӀаллакьхуьлуш шен бен аьлла. Ша битина болу. Къуръан, суннат. Сунната Къуръан хьадохуш ду. Хьуна билгалдеш ду. ТӀаккха, «وقد آتيناك», оха дос ма дина, делла ма ду хьуна, «من لدنا», тхайгара, АллахӀигара ду иза. «إنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين». Охьадоссийна ма ду и. «رب العالمين», Ӏаламаш кхобуш волу Дела вуй, цуьнгара охьадоссийна ма ду иза. Цу «من لدنا», тхайгара, «ذكرى». «Зикра» хӀунда аьлла, Ӏилманаха дуккха агӀонаш яьхна цигахь. ХӀунда аьлча цу чохь «зикра» боху, «зикр» боху ду. Хьехор боху ду, цхьа самавер. Цу чохь самавер долу дела. Хьо эхарт хьуна дагадоуьйтуш, хьо дуьнен чу хӀун кхоьллина доуьйтуш, хьо хӀун далила дезаш ду хьуна хоуьйтуш, самаве-кх цигахь еш, мегар дац хьуна, мегар ду. ШолгӀа, «зикра», цу чохь хьехамаш болу дела, хьехарш долу дела цу чохь. Цу чохь диканиг де аьлла, вониг ма де аьлла долу дела. Цунах массо а цунах «зикра» аьлла цунах. ТӀаккха боху: «من أعرض عنه», аца ша доссийна долу, делла долу Къуръанах букъ тоьхнарг вуй, цо бохург ца динарг вуй, «فإنه يحمل يوم القيامة وزرا». Къематдийнахь дукха къинош хьаьрчийна, аца шен къинош охьатаӀийна, боккха мохь бахьаш вогӀур вуй, беза мохь бахьаш вогӀур вуй. ХӀунда аьлча Дала бохург ахь дой, хьан дахар ирсе хуьлу, хьан эхарт ирсе хуьлу. Хьо латта тӀехь ву, атта лела хьо, паргӀат лела хьо, дог синтеме хуьлу хьан. «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله». Шаьш ийман делларна юха Дела хьехорца дегнаш паргӀат долуш берш. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Самавелаш, Дела хьехорца бен дегнаш паргӀат ца долуш. Хьо Къуръан бохург деш вуй, Дала бохург деш вуй хьо. Хьо паргӀат дӀавуьжур ву хьо, паргӀат хьалагӀоттур ву хьо, хьо Дела хьехош вуй хьо, хьо хенахь ламаз деш хир ву хьо, хьо хенахь марха кхобуш хир ву хьо, деца-ненаца дика хир ву хьо, лулахошца дика хир ву хьо, хьайн къоман пайдехь хир ву хьо, бусалба нахаца дика хир ву хьо, керста нахаца шога хир ву хьо. Иштта ирсе долу дахар ду хьан. Амма ахь Къуръанах букъ тухий, Дала бохучу агӀор ца вехий хьо. Дала бохучу агӀор вехаш вац хьо. АллахӀа хьанал динарг хьанал деш, АллахӀа хьарам динарг хьарам деш. Керста наха хӀиттина болу некъашца вехаш ву хьо. Цара юкъа даьхна долу законашца вехаш ву хьо. Къуръанца вехаш вац хьо. ТӀаккха муха хир ду хьажа? Муха вогӀур ву къематдийнахь? Къиношах, оцу боданашкахь, оцу «ظلمات بعضها فوق بعض» аьлла, тӀох-тӀохал боданаш бац, оцу керстаналлий, къиноший, Ӏесаллий, боьхаллий, зуламаший цара. Оцу къинош охьатаӀийна, «فإنه يحمل يوم القيامة وزرا», беза, оцу къиноший шен беза мохь бахьаш вогӀур ву и къематдийнахь. «خالدين فيه», массо а заман чохь хир ву и оцу оцу жоьжахати чохь хир ву хьуна. وساء لهم يوم القيامة حملا, оцу къематдийнахь ма чӀогӀа ирча, ма вон мохь хир бу цо беанарг. Ма бала бийр бу цо цунна, ма холчу хӀоттур ву цо и, ма жоьжахати чу вигар ву цо иза, ма охьатаӀар ву цо иза. И хӀун де ду хаьий хьуна, боху цо? يوم ينفخ في الصور, и де ду хьуна иза. Оцу Дала тӀехӀоттийна долу оцу маӀа чу, цу чу аз дина, хӀуп аьлла, и аз а дина, нах кешнаш чуьра гӀовттур болуш бу-кх дуьххьара, цкъа цо хӀуп аьллачул тӀаьхьа дуьнен тӀехь дийна бисина берш дӀабевр бу, лийр бу шавиг. Цул тӀаьхьа шолгӀа цо хӀуп аьллачул тӀаьхьа нах шайн кешнаш чуьра коьрта тӀе латташ дӀа а хьоькхуш, ара а бевлла, маьхьшар майдане гӀур болуш бу. Шайн коьрта тӀе дӀадохуш латтанаш долуш, берзан болуш, غرا محجلين, гӀурлан, берзан болуш. Ва я Расулаллах, аьлла, Ӏайшас хаьттинчу хенахь, вай нах вовшах гур бу берзан болуш аьлла. Хьо, хӀинца ахь ойла е хьо, арахьа тӀехь бедар йоцуш хьо висча, ма чӀогӀа холчу хӀоттур вара хьо. Ма гӀайгӀане хир вара хьо. Ма дӀалелар вацара хьо. Дуьнен тӀера эккха меттиг карор яцара хьуна, яцарий? Иштта массо а адам, Адам пайхамар тӀера, вай тӀаьхьа заманчу ма кхаччалц, дуьнен тӀехь мел даьхна долу, мел хила долу адам шадерг цхьана боьсса, цхьана эшшара хьала а девлла, маьхьшар майдане дӀабоьлхучу хенахь. Вовшах хьуьйжар бу уьш, я Расул, аьлча, дера хьуьйжар бац. Вовшах хьуьйжучохь хир ма бац уьш аьлла. ونحشر يوم ينفخ في الصور, и де ду хьуна, бах цо. Нах, يوم ينفخ في الصور. Оцу малик, цхьаболчара Исрафил ду аьлла иза, и малик. كيف أنعم аьлла бах пайхамар, Ӏалайхиссалату. Со муха самукъадер ду сан, муха ниӀмат чу ахь, ниӀматах самукъадер ду ша, муха паргӀат вехар ву ша. وصاحب القرن قد التقم القرن. Иза шена маӀа буйнахь йолуш долу, тӀехӀоттийна малик иштта, и бага а йоьллина. وقد انحنى رأسه, корта охьатаӀийна. Цу чу хӀуппа кечдала Ӏаш хилча. И цу чу хӀуппа аьлла, дуьххьара хӀуппа аьлча нах лийр дӀабевр бу, дахар дуьнен чохь кхин дахар долуш дац. ШолгӀа хӀуппа аьлчул тӀаьхьа нах хьесапе хьалагӀовттур болуш бу. Дуьнен чохь болчу хенахь, вай дуьйцучу хенахь, бусалба нах дуьйцучу хенахь, ма леладе хӀара хӀуманаш, керстанашка аьллачу хенахь, зуламхошка аьллачу хенахь, къематдийнахь жоп дала дезар ду шуна, АллахӀ хьалха хьесап хир ду шуна бохуш, вай къематдийнахь гӀовттур долуш ду шуна бохучу хенахь, тийша ма ца тийшира нах. من يحيي العظام وهي رميم. ТӀевеана пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къурайшаш тӀевеана. ТаьӀахкехьаш хьавеана хилла бах иза, велла цхьаьний. ХӀара юха кхунах денлур ю боху ахь, кхунах адам хир ду боху ахь. Кхунах адам хир ду боху ахь. ХӀара кхунах адам хьан дийр ду аьлла. ТӀаккха АллахӀа цо хӀун ала аьлла пайхамарга: قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. Денйийр ю-кх и дуьххьара кхоьллинчунна. ХӀума йоцучу хенахь адам, хӀума йоцуш хӀуманах дегӀ хьадолуш долу хинах адам кхоьллина волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна хӀун хала ду? Латтах Адам кхоьллина волу АллахӀна хӀун хала ду? Цул тӀаьхьа латта адам дӀаийделлачул тӀаьхьа юха хьалагӀатта. Цундела Къурайш кхеташ ца хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, аль-баӀс аьлла. Церан баӀс аьлча, дашах кхеташ ца хилла уьш. БаӀс аьлла цхьа стаг, цхьа вахийтар, дӀахьажор бохург ду. Амма беллачул тӀаьхьа стаг хьалагӀатто бохург. Цундела Ӏутбас аьлла-кх, ахь дийца хӀун дуьйцу, я Мухьаммад, ша Ӏарбо мотт хаьа шена. КӀорге Ӏарбо мотт бовзуш ву ша. Далла ахь дуьйцуш долу дешнаш ша ца кхета ша аьлла. Аль-баӀс валь-ислам. БаӀс, стаг веллачул тӀаьхьа нах дукха хьехаво аьлча кхетара ша, нахана виц ца ло аьлча кхетара ша, вай дайша ма-бийццара, цхьа гӀорчӀ цхьа хӀума дина волу стаг, майра волу стаг, комаьрша волу стаг вуьйцу. Амма велла волу стаг юха гӀаттор ву бохург тхо кхеташ дац аьлла. Абу ТӀалибас муха аьлла? Шен кӀантега, Ӏелига ша: «ХӀун дара, и хӀун деш вара хьо, сан вешин кӀант, тхо Ӏин чохь шу ши охьатеӀаш, хьалатеӀаш, аша деш долу Ӏибадат вай дайша, вай къомо деш дерг ма дац». «إنها الصلاة يا أبت», аьлла, и ламаз ду-кх, хӀай сан да, аьлла. О, и хӀун боху ду аьлла, и хӀун дин ду аьлча. «إنه الإسلام», аьлла, ислам ду-кх аьлла. «وأنا على دينه», со цу дин тӀехь ву аьлла. «لقد أكثرت علي يا ولدي», аьлла бах цо. Воккхул Абу ТӀалиб Ӏарбо дика хууш волу, шен къоман хьалхаваьккхина волу. Ислам, ас-сала, аль-баӀс, исламий, ламазий, век, стаг гӀоттур вуй, аш дукха хӀуманаш ду аш дийца, хьан волу шен, дийца, хӀун боху ду дийца аьлла цо. Ас-сала Ӏарбо маттахь доӀа дар боху ду. Амма вай шариӀатехь болуш дерг хӀун ду цигахь? И доӀал маьӀна-м долу цунна, делахь а, Аллаху акбар, ламаз дӀа а доьхкий, الأفعال والأقوال المبتدأة بالتكبير والمختتمة بالتسليم, олу Ӏеламнаха. Ахь олуш долу дош, деш долу хӀуманаш ду, Аллаху акбар дӀа а долуш, Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ дӀадерзош ду. Оцу юкъахь дерг ламаз олу-кх вай. Цара ца кхета. Иштта Ӏарбойн маттахь совм аьлча, цхьа хӀуманах сацавалар, юхакхетар ду. А совм аьлча, вай маттахь марха ду иза. Иза малх хьалабаьлла, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа малх чу буззалц яа а ца юуш, Делан шен дуьхьа марха бу ахь кхабар. Цунах олу. Иштта келамнаш хилла царна. Цундела уьш теша ма бацара. Уьш теша бацара, къематде шаьш гӀовттур ду аьлла. ТӀаккха ойла е ахь, теша боцу оцу меттехь, оцу хьолехь. يوم ينفخ في الصور, оцу малико цу чу хӀуп аьллачул тӀаьхьа. Малик шиъ ду аьлла цхьаболчу, цхьаболчу цхьаъ Исрафил ду аьлла деана ду, цхьацца кхин малик ду аьлла ду, цхьацца долу хьан риваяташ даьхкина, цхьацца долу бух болуш тӀетовжа, малик шиъ ду аьлла. Цхьаъ Исрафил ду, цунна цхьаьна кхин цхьаъ ду аьлла, иштта аьлла ду Ӏеламнаха. Муха а делахь а, оцу хӀуп, цхьаммо хӀуп аьллачул тӀаьхьа оцу малико. ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. Цу дийнахь гӀовттур бу, гуллур бу хьуна муджримин, Ӏеса нах бац, къинош хьаьрчина болу керста нах, мушрик нах. Уьш يومئذ زرقا, оцу дийнахьа сийна, сийна бохург ду аьлча, цхьаболу Ӏеламнаха цигахь асхьабаш юкъахь дуьйна, бӀаьргаш сийна хир ду церан баха. Цхьаболчара сенбелла хир бу баха уьш. Адам дарий, цо цхьа хьагвеллачу хенахь, мацвеллачу хенахь, цхьа бос байна сенвелла хуьлу-кх иза. Иштта сенвелла хир бу баха уьш. Оцу дийнахьа шайн хьагбелла хьабогӀуш, маьхьшар майдане хьабогӀучу хенахь шаьш, хьагулбинчу хенахь. Бос байна, кхерабелла. Цара уьш теша ма бацара къематдийнахь хьесап хир дац аьлла, шайн ма хетта ма лелла уьш дуьнен чохь. Хьарам дерг хьарам ца деш, хьанал дерг хьанал ца деш, цхьа хьарам хьанал ца къасталуш, АллахӀца накъост веш, ширк деш, къинош хьаьрчуш, Ӏесалераш, нах бойуш, зуламаш деш, бен дӀа ца гӀийча ма лелла уьш къематдийнахь бекхам хир бац шайна, гӀовттур дац шаьш аьлла. Ойла е, тӀаккха гӀовттийча хӀун хилла? Баккъалла а цецбевлла, Ӏадин сенбелла хир бу уьш, бӀаьргаш сенделла хир ду церан, бӀаьрзбелла, догӀмаш сенделла хир ду церан. Муджримин, Ӏеса нах хир бу уьш, бусалба нах иштта хир бац. Мича гӀовттур бу уьш къематдийнахь? Маьхьшар майдане аьлла цхьаболчара, ша хьесап дала. Цхьаболчара жоьжахати чу кхийса хьагулбинчу хенахь хир бу уьш аьлла. Иза дуьхьал-дуьхьал догӀуш дац. Цкъа иштта а хилла, вуьшта а хила йиш йолуш бу и. Маьхьшар майданехь сийна хир бу уьш, жоьжахати чу кхуьссучу хенахь хир бу уьш. ТӀаккха хӀун дуьйцур ду цара? Маьхьшар майдан дӀахӀиттина, самабевлла, хьесап хир дац моьттура, хьесап ду-кх. يتخافتون بينهم, лерехь миллиш вистхуьлуш хир бу уьш. Вистхуьлуш лерехь. Цара миллиш лерехь вистхуьлучу хенахь хӀун олу? Шепотом къамел деш, оьрсийн маттахь аьлча. إن لبثتم إلا عشرا. Мел хан яьккхина вай дуьнен чохь? Цхьаболчара кешнаш чохь мел хан яьккхина вай? 10 де бен ма дац вай даьккхинарг бохуш. Ойла е ахь. Оццул дуьнен чохь стага вехха. أعمار أمتي ما بين 60 و70 аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, сан умматана церан шараш 60, 70 юкъахь, цу юкъахь хир ду аьлла. Оццул хан яьккхина дукхах болчара иштта йоккху-кх иза. Ша 10 де бен де ца даьккхина аьлла хетар ду-кх царна, дуьнен чохь яьккхина йолу хан. ХӀунда хетар ду царна иштта аьлча? Ӏеламнаха тайп-тайпана жоьпаш ло цигахь. ДӀаяхана йолу хан яц, иза мел дукха хилахь а йоцуш санна ю-кх. 10 шо даьлла, 15 шо даьлла, юьйцучу хенахь дӀаяхана хан йоцуш санна, цхьа де, ши де, цхьа сахьт, ши сахьт аьлла санна хета хьуна дӀаяхана. ТӀейогӀур йолу хан еха йолу дела. Цуьнга хьаьжча цундела иштта хетар. Я хӀинца хир дерг хуу дела. Шаьш ниӀматехь яьккхина хилла, и хӀумма а йоций хетар ду. Тайп-тайпана жоьпаш делла. Муха делахь а царна цхьаболчара 10 де бен даьккхиний вай эр ду боху. إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون. Цара лерехь вовшах деш долу къамел шайна хууш ма ду боху АллахӀа шена. Дукха дика хаьа шайна, ша дика кхеташ хир ду шен боху. Уьш лерехь къайлаха дуьйцуш хир бу. إذ يقول أمثلهم طريقة. Уггар царна юкъахь кхетам дика верг. Уггар царна юкъахь хьекъал долчо. Уггар дош нийса олуш волчо. Цо хӀун эр ду хаьа: إن لبثتم إلا يوما, хӀа, цхьа де бен ца даьккхина аша аьлла. Цхьа де бен ца даьккхина аша дуьнен чохь, я каш чохь хуьлийла, я барзахахь хуьлийла, бен дац. Муха делахь а, къематде тӀекхаччалца, цул хьалха каш чохь яьккхинарг хуьлийла, дуьнен чохь яьккхинарг хуьлийла, цхьа де бен дац аьлла хетар ду-кх цунна. ويسألونك عن الجبال. ТӀаккха хоьтту хьоьга цара лаьмнашах лаьцна. فقل ينسفها ربي نسفا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вовшах догӀур ду, иштта дӀадогӀур ду и лаьмнаш. ТӀаргӀ муха боккху, иштта дӀасабоху, иштта. Иза тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна. Къуръан дезар лойла вайна, оцу Къуръанца Ӏамал яр лойла вайна. Кху Къуръано бохург деш, даха а дехийла вай, кху бохург деш, шара доьшар доьшуш, кху тӀехь дӀа а довлийла вайна. Ахь Къуръан доьшуш, ахь Ӏибадат деш, ахь яьккхина йолу хан яц, и хан эрна яц хьуна. Хьо АллахӀан Ӏибадат деш волуш, ахь мел дукха хан яккхахь, и эрна яц хьуна. Цундела вай ламаз дечу хенахь сиха дин дӀаэккха ца деза вай. Мича даха дохку вай? И ламаз тӀехь динарг бен, Ӏибадат бен карон ца вай, вайн дуьсар ца хилча. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, ша Ӏуьйра ламаз тӀехь Бакъарат деш хилла бах цо. Бакъарат деш, деха деш хилла цо иза. ТӀаккха: «Я амир, я халифата Расулилла, хӀай, бусалба халиф, вай сел ма яьллера вайн», аьлла. Вайн сел яьллалц дукха деха де аьлча. Сел яьллахь, «ва лам яжидна гӀафилина», АллахӀан Ӏазза ва Джалла вай гӀопал долуш ма ца карийний цунна аьлла. Хьо Ӏибадат деш волу АллахӀан карийний хьо. Ламаз дӀадоьхку Ӏа шен хенахь, Ӏаш болу йолчу хенахь. Цул тӀаьхьа мел чӀогӀа сел яьллахь, Ӏа делкъа ламаз хан тӀекхаччалахь, даха даха иза. Хьо Ӏибадат деш ма вуй делахь, пайхамар суннат тӀехь санна дан деза ламаз. Делахь цо эццахь даха диний, галдаьлла хӀума дац цигахь. Ӏибадат деш волуш дегӀан йолу хан ю, и эрна яц цунна. Вай самукъа долуш яхана хан эрна ю шуна. Вай къинош хьаьрчуш даханиг эрна яхара совнах, хьуна дуьхьал йогӀуш ю хьуна иза. Амма Къуръан доьшуш яьккхина хани, ламаз деш яьккхина йолу хани, бусалба вешин гӀуллакхе хьоьжуш яьккхина йолу хани, деца-ненаца гергарло лела, ден-ден гӀуллакхе хьоьжуш яьккхина йолу хани, Къуръан доьшуш, Дела хьехош яьккхина иза хан я, и хан я, иза бен карор дерг дац шуна. «Ал-малу вал-бануна зинатул хьаятид дунья». Даьхни, доьзали, дуьненан хазалла шаьш цхьа хазалла ю, цхьа кӀеззиг заманчохь пайда оьций, цул тӀаьхьа дӀайолуш. А бухуш ерг хӀун ю? «Вал-бакъиятус-салихьат». Амма бухуш ерг дика Ӏамалш ю. Дика Ӏамалш. Стаг лечу хенахь, «ятбаӀул маййита ас-саласа». Стаг велла каш дӀавуьгучу хенахь кхо хӀума тӀаьхьа доьцу: «Ал-малу, ахлуху ва малуху ва Ӏамалуху», аьлла. Цуьнан доьзали, цуьнан даьхни, цуьнан Ӏамалши. «ФаяржиӀу иснан ва ябкъа вахьид». Ши хӀума юха догӀу, цхьа буха дуьсу аьлла. ХӀун юха дуьсу аьлла? Цуьнан Ӏамалш буха юьсу цуьнан шен царна, царах бен цо пайда ца оьцу. Цуьнан даьхни юха догӀу, цуьнан доьзал юха богӀу. Доьзал юха богӀу, цуьнан даьхни дӀасаьлла доькъу, шайна дӀабоьлху. Иштта дӀадолу хьан. Амма буха юьсу ерг Ӏамалш ю. «Вал-бакъиятус-салихьат». Цундела вай дахар окху Къуръанца доьзна хила дезаш ду, кхунца хоттаделла хила дезаш ду. Кхо бохург дан дезаш ду вай. ХӀара доьшуш хила дезаш ду вай. Кхунца, кхо бохучунца Ӏамал еш хила дезаш ду вай. Окху тӀехь дика дахар дӀадахана, иштта асхьабаш хилла дела, церан дахар ирсе хилла. Уьш ша, цундела АллахӀ цхьанний бен лайш ца хилла уьш. Оцу АллахӀан бен уьш хьастабелла ца хилла. Оцу АллахӀан бен уьш хьалха охьатаьӀна ца хилла. Оцу АллахӀан бен уьш кхоьруш ца хилла. Оцу АллахӀиг бен уьш хьашт ца хилла. Оцу АллахӀан бен уьш тӀетовжа ца хилла. Цуьнгара бен сатесна а ца хилла уьш. Цундела паргӀат хилла уьш. Буьйсанна Къуръан доьшуш, буьйсанна Къуръан доьшуш денъеш хилла цара, Ӏибадат деш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна араваьллачу хенахь, ашӀарийинаш бан, йеменернаш буй, церан хӀусамаш мичахь ма хаьа шена, церан аьзнаш царна бойуш шена уьш аьлла. Къуръан хаза доьшуш хилла бах цара. Уьш буьйсанна, ойла е ахь, хьо Ӏуьйра ламаз хилла араваьлча, иштта дӀо доьшуш бусалбанийн хӀусамаш чу Къуръанаш даларе. Муха хир дара вай хьал? ТӀаккха вай цхьана дех кхоьрур дац АллахӀ бен. АллахӀ бен ца кхоьру хьо, цхьана дех ца кхоьру хьо. АллахӀ ца кхоьру хьо, АллахӀ волчу мел долчу хӀуманах кхоьру хьо. Керстанах а хьо кхоьру. ЖӀаьлах хьо кхоьру. Хьо рицкъ дӀадала мацалла валарна хьо кхоьру. Хьо массо а хӀуманах кхоьруш ву хьо. Амма АллахӀах кхоьрий, цхьаннах ца кхоьру. Цундела лекха волчу АллахӀ шех кхерар лойла вайн, ша везар лойла вайн, шен цхьанний хила ма-деззара лайш хуьлийла. АллахӀ волчун цхьанний лай ма хуьлийтийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.